Bon, nos pensamentu riba esaki ta ku e minister a duna un punto di bista hopi negativo di henter e proseso di Bearing Point di e ministernan anterior. Nada no ta bon, derecho di plaka, ministernan anterior a hisa pia i no a intervení. I nos a refutá e lokual e minister a bin ta trese dilanti, pasobra si e kos ta malu anto ora bo tin ku stòp e kos. Pidi daño di perhuisio. Tin kosnan a bai kontra di nos leinan, laga OM hasi investigashon. Pero e minister no a skohe p'e kosnan ei. E ta laga e kos den un ribirishi, basá riba un rapòrt di SOAB, ku nos ta kuestioná si ta SOAB ta tin mag di hasi e rapòrt, pasobra SOAB tambe tabata parti di selectiecomissie, program board, project management. Men di pa nos SOB no mester a hasi e rapòrt ei. Di otro banda SOB tampoko no a konkluí ku tin deroche di plaka, ku tin malgastamentu etsetera etsetera. El a konkluí ku diferente kos por a bai mion den tur proyekto, pero e no a konkluí algu ku e minister por kue bai Bearing Point para e proyekto i eksigí daño di perhuisio. Es mas, lokual ta straña nos. Si Bearing Point asina malu, si Bearing Point a derochá plaka, si Bearing Point un ta sirbi, e sistema un ta sirbi, kon por ta posibel ku bo ta sigui ku mesun Bearing Point i den 2023 bo a presupuestá 4.7 mion pa kontinuá e proseso ku Bearing Point? Ke men di Bearing Point no ta dje mal ento. Ke men di esei nos a trese dilanti kaminda bo ta mira klaramente ku e minister ta, no modo bisa, krea un smoke screen pa despues e ta Salvador ku awor ki si kosnan ta bai bon. I nos ta kere ku e modo di proseder ei no ta korekto. Si tin kosnan no malu a sosodé, atendé nan, pero atendé nan ku instansianan ku por atendé nan kuné, ku ta OM, ku ta pidi daño di perhuisio. Osea, un denunsia ta na lugá? Sigur no, pa e lokual e minister ta trese dilanti, e mester bai denunsiá minister Jardim, e mester bai denunsiá Bearing Point, e mester denunsiá minister di Finansas anterior, pasobra dere lokual el a bisa nan a hisa pia laga e kos sigui bai. Kimente ta kosnan serio. Pero e no hasi esei, anto nos ta refutá su ponensianan i nos ta lamentá e forma di proseder, pasobra e pueblo ta keda konfundí. Tur kos ta malo na Bearing Point, pero awor ki si bo mes ta bai duna Bearing Point 4.7 mion extra na 2023 p'e sigui. Kon nos tin ku komprendé e kos aki? Dus e ta konfundí e pueblo, e ta mantené e kos den un ambiente di ribirishi i nos ta kere ku no ta asina bo ta alsa un nashon, no ta asina bo ta elevá un pueblo, no ta asina mester goberná.